Auctores. Ah, bah. In delitis, Plautus, Terentius, Cicero, Lucretius, postea Ovidius est narrator divinus, narrat fabellas et profundit verba et versus sine ulla difficultate, sine ulla dubitatione. Ovidius, vel Suetonius, vel etiam apud Christianos, Cyprianus est episcopus Carthaginiensis, anno 200 post Christum. Cyprianus, deinde Augustinus, Hieronymus, deinde Renaissance. Sunt infiniti, et nonnumquam adeo multi, et adeo probati sunt ut eligens vel electurus dubitem. Legamus Valerium Maximum. No. Celsum. No. Vel Senecam. Epistolas Senecae. Dialogos Senecae.